Enyimaho, egomborora nka Masheruka, Kyangyenyi, Kakindo na Masheruka Town Council babaire bataine burabo ahabw'oruguuto rw'okuruga Masheruka okuza Bwizibwera okutuura omu mbeera mbi. Ahabw'okuba oruguuto oru rubaire ruri kubi munonga tubaire nituraara aha muhanda kwonka obwahati turi aha museeto kwonka tibyakaherize. Kandi tusiime abeebembezi boona abu tutaireyo bariyo nibafayo kwonka enguuto yaitu erimu omucuucu kwonka n'obu eraabe erimu omucuucu eri gye munonga. Oruguuto oru rubaire ruri kubi nambwenu ekibaire nikitwita ebiina, empagi ab'obugaari, ab'epiki itwe abarikuvuga ebitookye tubaire twine n'ekizibu kihango munonga munonga. Aba nibagira ngu baine ekizibu ky'amaju gaabo agaatsigire gahandiikirweho ngu nibaza kubakorera beitu tibakumanya ekyabaireho. Abakozire bakozire mbwenu tibari nka bariya ab'enyima abaabaire batufeera bakagyenda. Kwonka ngaruka mbuuza nka baaturaganiise koransi ebizimbe byaitu bibaire sitaaka, puloti zaitu zaaba sitaaka, twakiguza twakikora amaju n'agamwe gakagwa. Tutairemu sente hati buri disiturikiti neeza kutunga biriyoni, biriyoni nimuzimanya? Ni miriyoni 2000 mbwenu bazitaire aha nguuto kudaabiriza kudaabiriza kandi municipalities nazo baziheereza biriyoni. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akaraganisa okuteera koransi oruguuto oru beitu ahabw'enshonga nyingi ezirikwekuusa aha mataka nizo zizingamize okutandika kw'okukora oruguuto oru. Gashakwa Sheikh Abdulatif.